Tini chwng bai sok phaikha chini Pathaliaghat VC. Chwng saimano mo first time Tripura wngkhana, ani life o mo nugo. Mono jebabe nobar kotor phaikha, mo thangna tongwi se borok thango hai se kok. Mon bagwi chwng tini chini takhuk Suren no nok phai sok phaijak. Boni nok khumnwi no tini uri thangjak. Plus boni tongna jaga kwrwi. Mon bagwi chwng bono tin rwphaikha bono. Oi, kunu mote khe choli tongna thang. Je tin sabra riphan choli gathang chwng pai sok paijak. Belai uanama sincha mo asiko. Buphang rok bahai kalai kha. Sudu chini Bisramganj area sob to bisi khoti kha.